lahum ma yashaun. Sa surga nadarpa asal na sa mana niya nakabayaw manusia na kukuha niya. Yung kaya dunia nadarpa ama penuh awidakan. Kaya katero Nabi na sadad sa tao aya pagamagnian na sudunya na aya ibn seben sakon wallahu taala na paglid na awidakan siku. Na aya buwa mapambagian yan nagyong kutuwa. Ini surat wallahu taala aimbagay niyan. Katero wallah sa hadis qudsi. Abdi anta turid wa ana urid. Uripang ko, ada nakabayakan, ada mampu kabayakan nati wallah. Wala yakunu illa ma urid. Ada mapenggulaw lati wallahu taala sa inunta sa kabayakan. Wa in sallamta fi ma urid, kafaituka ma turid. Na upama ka tepapay kasi ko palanwa kan kasi ko kabayakan raka. Na pagang kusang kurka ti wallahu taala sulangon o kabayakan. Na may ka sugukan nakagiyang kutwa kabayar ka wallahu taala. Amay ka sugukan nakagiyang kutwa kabayar ka wallahu taala. Na ti wallah na penuh-penuh akan raka nagiyang kutwa awida kasi dunia. Ada mapenggulaw la sa inong ta sa kabayakan. Come back to Allah. Don't you understand? He loves you. You will never find happiness. You will never find contentment anywhere. Go. I've been, I've seen, I've tried. You will never find happiness. You only find it with the Lord of happiness, Allah. Everything you're looking for, Allah possesses it. But like scavengers, we're going around like wild beasts, trying to find our own happiness, our own success, failing to understand that it's all with Allah. Just go back to Him. Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Alhamdulillah ya Rabbi hamdan walidin wa ghayruhu. Wa ashkuruka syukra syakirin. Alhamdulillah. Kalayo nagyang kutuwa itan wallah ang iyang kutuwa itan ikapagpanalaman sebab si kuya mananian na mangalim mo itong bagay niyan sir kita mangalim mo iyan na inipili yan sir pera yung mga tao mga bubog mga nalantas si pagkiran ada siran eman yan na taufiki wallahu ta'ala dan kiran bagan wallahu ta'ala lagi daya mangan yan kali nakatiro Nabi na ya mga tawad timur-timur saya pantag kaya timur-timuran na pantag sa tadem-tadem si wallah aku membagyan iran agi ang kutualing wallah inunta na tawagan siran untuk penanawag at makapupun sa langit. Una ang panuliran kapamakatindig kapasan yung kalilimos na karilaan sira. Nagukasan binag yung kutuwa yang gagal pengiran di mga pipia sa mga pipia. Siyempre, Allah. Ito sabab mga urid ng Allah manusia na inadin wallahu ta'ala si sagyang kaya dunia sa adnaan inadin wallahu ta'ala sa manusia ay katiruyan na laqad khalaqnal insan fi ahsani taqwim thumma radadnahu asfala safilin. Sabi narati ko Allah Ta'ala inadinami sumanusia samia ka pia au kita kian namiro minggulalan si gubernur Allah Ta'ala radadnahu asfala safilin ya ka puro-puro pangkatan sukalin ng manusia
manobay na tigwalla thumma radadnahu asfala safilin. Orian yan na siya misiran tigo siku di dalam wang pusan neraka. Dengan sebab ramai kas manusia abepe kala yan iarga siku Allah Ta'ala. Ramai kadirun mapadalam su iman, su taqwa, nada balin yan siku Allah Ta'ala. Inna akramakum indallahi atqakum. Ayat tiga Allah Ta'ala asasakaon rakano. Ayat seselaan rakano. Na mga tawa mapapadalam kira nagyong kutuwa kalaksi ko. So mga tawa deran ilanga. So kaya pagi nitawiran si sagyong kaya dito. Mga tao ada kiran makabimban. So parayasan si kudunia. Dunia khuliqat lakum wa antum khuliqtum lil akhir. So ati ko na bisu dunia na ina din para kano. Nasa kano na ina din kano ka para si ku akhir. Ada napa kata linguma nanayaw tanong. So kau yaw yak sisagyan kaya dunia na kanabay niya manan yan na kau yaw yak dayon sa dayon. Ada na yung kaya kau yaw yak sagyan kaya dunia na ada na punan yan at nakapusan. So yaw mula akhira yubi yakapungugum na ada na manan yan na punan yan ada kapusan. Pamakas ka na tawa manan yan namyaswat yan su Allah. Na pagkataling umaka si salungan amorya mapabagyan kaswemanan yan na rahmatu Allah. Susurga yan. Lahum ma yashaun. Susurga na darpa asadan sa manan yan nakabayaw manusia na kukuhan. Yung kaya dunia na darpa amapapano awidakan. Kaya katero nabi na sadan sa tao aya pagamagnian na sudunya na aya ibn seben sakon wallahu taala na paglidin awida kalsik. Na aya bu mapambagian yan nagyong kutuwa. Ini surat wallahu taala aimbagay niyan. Kater wallah sa hadis qudsi. Abdi anta turid wa ana urid. Uripangko ada nakabayakan, ada mampu kabayakan nanti wallah. Wala yakunu illa ma urid. Ada mapenggulaw lati Allah Ta'ala sa inunta sa kabayaran. Wa in sallamta fi ma urid, kafaytuka ma turid. Na upama ka tepapay kasi ko palanwa kan kasi ko kabayaran raka. Na pagang kusang kurkati Allah Ta'ala sulangon ko kabayaran. Na may ka sugukan nakagiyaw ko to kabayar ka Allah Ta'ala. Amay kasugo kan nakagiyan ko to akabayar ka wallahu taala na tig walla na penuh-penuh akan neraka nagiyan ko to awida kan si dunia ada mapenggulaw la sa inong sa kabayar. Ito sabab mga uripun wallahu taala upon wallahu taala parwanan tano sarigan tano si ko di tano di kapaguyog si sagiyan ka dunia nagitay pagkakuwatan no sa manan yan nakabayar. Law anna ahlal qura amanu wattaqaw lafatahna alaihim barakatin minas samai wal ard. Pamakagyan ko to ay isa kaingit na maratiya siran. Wattaqaw na wikal kiran su Allah. Mabadalan kiran agan ko to akalaksi ko Allah. Lafatahna alaihim barakatin minas samai wal ard. Napalakaan na may kiran ati ko Allah Ta'ala. So kabarakat amakapupun si ko mga langit na usi ko mga lupa. So mga sahaba ridwanullahi ta'ala alayhim na mapiyaw makapita siran na mapiyaw siran makaud na pala siran doon din masusuan. Yuti kabarakat ay ini bagay kiran wallahu ta'ala. Ada sabab na da arga kiran o dunia. So dunia na pinggas tuiran, so dunia iran na pinggas tuiran si kukakakuha iran si kuanongan amaurin. Ito mambu ini gerar kiran wallahu ta'ala. Nada siran pen mamatay. Na inadu siran wallahu ta'ala si sa Quran. Amanan yan na bakasulad siran si kusurga. Sadad na amanan yan nakapamali. Mga uripan wallahu ta'ala.
Yang kaya kau yang tanah miya kay itu. Miya ka kampa. Da mi putaw si isa yang kaya ni. A'maru ummati ma baina 60 wa 70. Ya tigo nabi ya mapagumura ummatak. Kaya mapagida yung mga ummatak. Napaglatan 60 ago 70. Wa kallo may yajuz na miya kay itu supa ka ako. Ito sabab mga urip na Allah. Ito na 40 ago 70. 60 ago 70. Miya kay itu. Yan kaya kau yang tanong na ando manay si tanong mapus si kuwaga matanwaga may isla. Si ku ikasusuatu Allah. Ya kay sana si kumasaw Musa alaihi salatu wassalam na ana penggurau kalakos. Asya gadan umusa. Na ini niyan, ino kanan pagkaguraw. Na ini sembagagi yung kuto alokos, at tigin aswat, tigin suwatakan, na mindu salim mo Allah. Na ini Musa alaihi salatu wassalam, upiray idod, upiray umuragi yung kuto watay. Ay ini sembagagi yung kuto alokos, na tigin na umurwatakan, na taluga to sarag. Allahu Akbar. Ama na taluga to sarag, na ipungguraw kapan. Imanto na pera ipuitay. Mas madagal pa sukang udan. Allahu Akbar. Ini Musa alaihi salatu. Bitaro Musa alaihi salatu wassalam. Bayi na di kadan penggurau. Ada na pagkataling umamasa. Aya buwa mapagumuriran na 60 paglatano 60 ago 70. Amiya mamasagi yung kuto abay. Natigi na ya Musa na anto na ipanggalabakan lagi yung kanan amang tao. Makapasimbu ang iran si sagyang kaya dunia. Ini sumba Musa. Nagyang kanan na pagkataling mga tao. Nakitambang siran si ku dunia iran. Kunti-kunti siran sa antay mapuri walay. Antay madagli tamo. Antay madagliwat. Namiya mo masagi yung kutabay. Tingin na 40, 60, 70. Nagina ni penggulaw laniran. Upama kasak na tingin imatagu si sagyang kanan amasa. Na tepok ako si kuya mana niya nagirb. Kasimba na kanun swallahu ta'ala sa taman saruna kulun mapus. Ito sabab mga urip. Wallahu ta'ala. Tanto ko may baba. Tanto ko mababagi yung kaya di tanong di ka pakapagintaw. Niya kaya ito suwa mana niya na oras tanto. Katero nabi na ikhtiyari ni wagi kaya 5. Unang panudapan kapakataling maulim. Pag mayroon na siya mana niyan, nakahuda niyo. Na siya pa niyo, so kahuda niyo, kung unang panuda niyo kapangalulok. Ikadua, nagyang kutuwa, so kapipiya ginawa niyo, kamubulawasa. Na masiyap niyo, kung unang panuda kapakataling umaupan yakin. Andun ni kapakataling umaupan yakin, amya kalugo yung kutuwa di kapaka, mana niyan na di kapaka, paungunutan o repat siya kukan na niyo. Ikatlo na sulta mo, una ang panuda ka pobriyo ka. Palapan nakaada na yung bagay ka wallahu ta'ala, din ka di mang gusto. Nang gusto ang kasay kasuswati. Allahu Akbar. Ikapat na swema na niya nakapakataling umaw kapatay. Iti sabab paso kapatay na dira din nabun pelaguyan. Apianda kanwatig wallahu ta'ala sumong. Nakabulag yun so kapatay. Magyug ka sa maganda ka, nagyang kaya dunia, nang ganatan ka. Mga oripin, wallahu ta'ala, dasala ka wakiyad na katan wallah. Ama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Dati wallahu ta'ala, ginyad namin si kumadi, agus si mga manusia, inunta sa aniran masimbas wallahu ta'ala. Ama tadiri nafsum mada taksibu kada, di katawan o ginawa, so kesukatian antunay kesukatian antunay mapumbutad kumapita. Wama tadri nafsum biayi ardin tamut. Nadipen katawan di mikakaip o manusia wa anda kepantagi lupa kapat. Anda kepantagi kapat. Itu sabab mangori wallahu ta'ala. Yan kaya lamba siya ko mga umurtano. Na peniyatan tanong si tanong din pagpuspusa si sagiyan kaya mana niyan na agama wallah. Berumah saya tanong salalan si wallah. Aya kapag bugro mga parati tanong nasukaw saratan ron si ku ikasusuatu Allah. Walladina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Susiran utu amiru masay sir kami. Naturu na misi ku mga lalanan.
Walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Mata naswallah na dinian din alin nagiang kota betad agiang kota manusia. Taman sa di sira nama niya nasilin betad. Itu sabab manguripun wallahu taala. Di tanu di peniatan. Sakan nagu sakano. Agiang kaya lambo biya kay itu si kuma umur tanu. Nasi tanu mau sa ikasusuatu Allah. Itu sabab pamenian tanu. Sahabat tanu makausar sa lalaki ko Allah taala. Tanu gawi 40 gawi. Sa kami no to di na wasikat amini tupok si ko aga mawala na tumo to Allah adigiyang kaya dunia rak sudah lamin. Apa nagiyang abot guys? Allah. Ya kay itu. Allah masuk